Miss Compétition i d-yeffɣen ass-agi n lḥedd, 8 furar 2026, anda d-nnan belli la JSK tefka-d kulci, akk ayen tesɛa tefka-t-id, meɛna ur terbiḥ ara. Ur terbiḥ ara timlilit-ines akked L'Ahli. Voilà. Donc, imi tilimini tura, d acu ara yilin tura? Ulac d acu ara yilin. Ayen d-yerran lwelha d awal i d-yewwi Zimbabwe, yewwet-d i kra n les supporters, yenna-yak belli la réaction de certains supporters est méchante. Voilà. Miss Compétition, yewwi-d kra les titres cebḥen, hein. Yeɛni, ils expriment la réalité, comme dagi. La JSK dit adieu i l'Afrique, adieu. Ara, normalement, akken qqaren, c'est un au revoir. Ce n'est qu'un au revoir. Ana wid yuran akk i lmatch akini. Ulac ar ulac. Mi tfuk dakini lmatch. Nnan-ak Ould Ali a discuté longuement avec Boudja, aselway ajdid. Le public yeḥḍer s waṭas. Voilà. Donc, هذه هي. Les FAR rebḥen nutni. Les FAR rebḥen contre les Young Africans. Ça veut dire les FAR, bla ccek, nutni ara iɛeddin ɣer le, amek i s-qqaren, ɣer la, mi ara uraren le match i d-iteddun, d nutni ara iɛeddin ɣer les quarts de finale. Ddut-d yid-i ad nelḥu, surfet-iyi kan ad qeɛdeɣ, ad qeɛdeɣ, mbeɛd ad nehder. Mbeɛd ad nehder, ih. Ad nehder, ad nehder. Ilaq ad qeɛdeɣ qbel journée-agi, ad greɣ lǧib-iw, bac akkenni ad nelḥu. Ay, ddut-d yid-i. Ad nelḥu s tikli n ṣṣbeḥ. Ma tebɣam ad teddum yid-i. Tikli n ṣṣbeḥ deg iberdan n Tizi Wezzu. Akka twalim la question i d-posiɣ dihinna, nniɣ-d i tura, i tura, d acu ara texdem tura JSK? D acu ara texdem? Mazal ad d-nǧawab usteqsi-akini. Nekni tura ad d-nini kan tamezwarut iḍelli, le match d ṣṣeḥ, uraren. Uraren, mi ttṛaṭin. Aṭas n les ratages i yellan. Tura ma yella ad tturaren ad ttṛaṭin. Wamek tarbaɛt ara yetturaren ad tettṛaṭi, wamek ara. Ilaq tarbaɛt ad trebbeḥ, ilaq ad tawi iswiyen. T'imagines la phase de groupe akkit, ur d-wwin ara ula d yiwen yiswi. Uraren xemsa les matchs, aucun but. C'est malheureux. Le but isersen n la JSK, wi t-id-yewwin? D Amaṣri contre son camp. Di Maṣer, 4, le 1-nni n JSK, yewwi-t-id Umaṣri. C'est pas normal. Une attaque ur d-yettawin ara les buts, c'est pas une attaque. Yeɛni, donc, amer yella lḥisab, lɛiqab, les attaquants ad ten-ɛaqben. Amek akka ur d-ttawim ara les buts? Ma ur d-ttawim ara les buts, ilaq ad ten-ɛaqben. Ẓriɣ ara, financièrement, neɣ d astixar, neɣ lmuhim, iwumi tella. Xemsa les matchs ur d-wwin ara un but. Xemsa les matchs, aucun but. Ayen ay d-qqaren, uraren, leɛben, rebḥen, dihin da. Deux défaites, trois matchs nuls. Deux défaites, trois matchs nuls. Bezzaf, bezzaf. Anda kini? Publicité. Ad ẓewreɣ kan lǧiha-w bac ad nsedday ara leɛbad. Aql-aɣ netteddu deg ubrid n sbiṭar. Aql-aɣ deg ubrid n sbiṭar. Ad twalim, ata sbiṭar. Alors, nniɣ-awen, ma yella tarbaɛt ur tettawi ara les buts, ma ur tettawi ara les buts. Leɛǧeb. Am akken, vraiment, lmuhim, kra ur ṣṣuḥin ara. Teḥwaǧ tafra. Les trottoirs ttarran-ten d ayla-nsen kra. C'est vraiment incroyable. Jbun les trottoirs daɣen, ha? Ata lbaṭaṭa, ayaw lbaṭaṭa. Ata lbaṭaṭa. Donc, i tura, la JSK éliminée, mazal-d un match, ɛla kulli ḥal. Ruḥen ɣer la Tanzanie. Est-ce que ad t-id-rebḥen pour la forme, akken qqaren, pour l'honneur? Mais ur umineɣ ara les Young Africans-nni ad ten-ǧǧen ad rebḥen. Ad xesren, icebba-yi-d Rebbi nekkini ad xesren. Axaṭer les Young Africans-nni sɛan une chance. Balak ad ɛeddin d nutni. D acu la chance? D akken ma yella rebḥen avec un large score contre la JSK, ilaq ad rebḥen avec un large score contre la JSK, u l'Ahli ad terbeḥ les FAR avec un large score diɣen. Donc, dinna, yezmer lḥal ad ɛeddin d nutni. C'est pour ça, icebba-d Rebbi, icebba-d Rebbi la JSK ad texser dinna. Donc, d acu diɣen i d tarbaɛt ara awin, dans quelles conditions, yebɛed lḥal. Donc, c'est un vrai problème. Mi ara ruḥen ar dihina, à la Tanzanie. De toute façon, l'aventure africaine est terminée. La JSK, ulac akk ṭṭmeɛ. Tura tesɛa tlata tneqqiḍin. Xas terbeḥ, ad tuɣal ad tesɛu setta tneqqiḍin. Mais déjà, tirbuyaɛ nniḍen, tin n L'Ahli, atan tesɛa tesɛa tneqqiḍin. Tin les FAR, atan sɛan tmanya tneqqiḍin. Donc, dayen, elle est éliminée, la JSK éliminée. Bye bye. D acu i yessawḍen akk i tarwa-yakini? Mi ara twaliḍ d acu i yessawḍen à l'élimination akini, les résultats, c'est les attaquants. Il n'y a pas d'attaquant. Il n'y a pas d'attaquant. Les attaquants, tewwi-d des attaquants, zeɛma, les milieux, tewwi-d, recruter-d des joueurs, mais ils sont pas efficaces. Ils sont pas efficaces. Lmeɛna-s, niveau-nsen ur yeǧhid ara. C'est un niveau qui n'est pas bien. Tura, ma yella bɣan ad terbeḥ terbaɛt n la JSK, ilaq ad beddlen kullec. Donc, aselway-agi ajdid i d-yuɣalen ɣef uqerruy n la JSK, ilaq ad iɣiwel, ad yawi un directeur technique sportif ara yuqmen, ara ixedmen lxedma lɛali, ad yesserreḥ i les joueurs ur d-ittawin ara. Les joueurs n diri ad sen-iserreḥ. Mačči ad sen-nini mačči n diri, inefficace, ils sont improductifs. Ma yella ur ttproduin ara, ur ttawin ara les buts. Les attaquants ur d-ttawin ara les buts, serreḥ-asen. Ini-as ruḥet ad truḥem, ad d-nawi wiyiḍ. C'est comme ça, ulac akk lehḍra. Parce que ad d-tawiḍ yiwen pendant une saison ur d-yettawi ara, ad yelɛeb la Coupe d'Afrique, acḥal aya ur d-yettawi ara, ur d-yettawi ara iswiyen, iwami-t? Iwami-t umyurar ma yella ur d-yettawi, amenṭag, amenṭag. Ma yella ur d-yettawi ara les buts, iwami-t ara? Serreḥ-as ad iruḥ. Ad iruḥ. Beddel wayeḍ. Beddel wayeḍ. Ur tesɛiḍ d acu, le résultat il est là. Ur ttawin ara les buts. Acu i d-mazal? Acu i d-mazal? Ad ten-tjemɛem arma d lexxer n ddunit, neɣ? Nekkini zeɛfeɣ ɣef temsalt-agi, ur qbileɣ ara. Personnellement, tarbaɛt nebɣa ad terbeḥ, ad turar bien, ad terbeḥ, ad tawi les buts, au moins ad tawi. Puisque le résultat il est négatif sur tous les plans. Donc, ilaq. Bye bye. Les joueurs, ils sont pas productifs. Ilaq ad sen-serrḥen. Ilaq ad sen-serrḥen, ad d-awin wiyiḍ. Wagi, c'est terminé tura. Ifuk lɛeb. Ya. D'ailleurs, le mercato-yagi-nni, ma sen-serrḥen, ya xir. Ma bɣan ad ssalin tarbaɛt lɛali, la JSK ad tili rentable, ad tili forte. Il fallait ad d-awin les joueurs n la région. Ilaq les joueurs n la région, ad d-awin i Bni Dwala, ad d-awin i Draɛ Ben Xedda, ad d-awin des joueurs, neqqar-asen kan, ils sont d'un niveau, akka zeɛma subalterne. Tzemreḍ ad d-tafeḍ un milieu i Draɛ Ben Xedda, neɣ terbaɛt n Buxalfa, xir n win ara d-tawiḍ i ḥedd trebbuyaɛ, l'équipe, la Ligue. Oui. D acu, ma xedmeḍ-as les conditions n la JSK, ad tderrbeḍ mliḥ, surtout la condition physique, s wacu i ɣelben trebbuyaɛ n la Ligue 1, s wacu i ɣelbent les joueurs n la Ligue 1, ɣelben les joueurs akka n la JSK, la Ligue 1, ɣelben les joueurs n Draɛ Ben Xedda, Bni Dwala, Iɛeẓẓugen. C'est la préparation physique, c'est tout. C'est la préparation physique. Ma sɛan une bonne préparation physique, il n'y a pas meilleur. Tzemreḍ ad d-tafeḍ des joueurs, Allah ibarek. D acu ilaq ad txedmeḍ des stages, une bonne préparation physique. Par exemple, ad d-tawiḍ un joueur, il n'est pas préparé physiquement. Ad d-tawiḍ un joueur, ad s-nini i terbaɛt n Ligue, voilà. Ad t-id-tawiḍ la JSK. Uqbel ad tesleɛbeḍ i la JSK, ilaq ad txedmeḍ netta d wiyaḍ, ad sen-txedmeḍ un stage à part. Ad t-id-prépariḍ pendant un mois, neɣ yella ad tinsistiḍ ɣef la condition physique-ines. Une fois yesɛa une très bonne condition physique, umbeɛd ma yessen ad yurar, ad yurar. Am win ad d-tawiḍ i Lmuludya n Wehran neɣ ad t-id-tawiḍ i Lezzayer. Voilà. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Aql-aɣ tura rrif l'université. Aql-aɣ rrif l'université Mulud Mɛemmri. Aql-aɣ deg ubrid, qrib ad naweḍ ɣer la tour, à la nouvelle ville. Akka tettwalim. Voilà, circulation مع الصباح. C'est... Voilà, circulation. Azul, bonjour, bonjour. Azul, ha, yekka ṣṣbeḥ, akkenni. Bac ur ttjiniɣ ara lɛebd. Voilà. Hada lbis wi bɣan ad yeddu. Ad ncebbeḥ la caméra. Voilà, aql-aɣ zdat l'université Mulud Mɛemmri, campus de Ḥesnawa. Ayen i d-nessaweḍ, nḥemmel ad nelḥu ṣṣbeḥ, ad nelḥu akka ciṭuḥ, tikli n lɛali. Ah, ulac akk ansi ara yezger, yezger-d gar iḍarren-iw. Ih, ya tussiɣ. Lqum bu qamum. Cekkḍen dakin i leɛbad, teẓram? Abba, abba, abba. Ḥader iman-ik. Yezmer bnadem ad k-yerkeḍ, azger ur k-yerkeḍ ara. Tuɛer ddeɛwa. Aql-aɣ deg ubrid n l'université. Aya tṣubb la caméra bac akken s axxam ara. Ur ttjin ara wid i d-yettalin. Voilà. Akkagi, c'est mieux. D ayen ɛeddan. Ur zeɛfen, illa win izeɛfen. Voilà. Aql-aɣ qrib ad naweḍ ɣer la tour. Voilà, qrib ad naweḍ ɣer la tour. Qrib ad naweḍ ɣer la tour. Voilà. Aql-aɣ qrib ad naweḍ ɣer la tour. السلام عليكم. Voilà. Ruḥ ad zegreɣ. Zemreɣ ad zegreɣ. Zemreɣ. Hop, hop. Voilà. Xir fell-awen akkit wid i d-ikecmen yid-neɣ. Tanemmirt-nwen. Voilà. Donc, akkagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ i ṣṣbeḥit-agi-nni. Nniɣ-d ayen yellan deg-i. Nekk nniɣ-d ayen bɣiɣ. Xlaṣ. هذه هي. السلام عليكم. Les bus خويا اللي يروحوا la gare. هنايا. La gare. حبس la gare. واش la gare؟ La gare الكبيرة. روح لهيك. روح لهيك. روح لهيك تلقى الجهة هكذا. Voilà. الله يسهل. صح. صح. Voilà, yiwen yettqellib ɣef la gare. Yebɣa ad iruḥ ar la gare. Donc, yesteqsay, Awa dayen, c'est éliminé. Bqa ɛla xir. Ttargum. Ur ttargut ara aṭas. La JSK, elle est éliminée. Tesɛa, tesɛa 3 points. 5 matchs, 3 points. Teqqarem mazal yella ṭṭmeɛ. Ma ttabɛem les mathématiques n Zimbabwe. Ssineɣ ara les mathématiques-agi n Zimbabwe, amek ara tewqem. Deux défaites, deux défaites, trois matchs nuls. D acu i tenwam ad terbeḥ tura la JSK? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Le match, la JSK, les FAR, aller-retour, twalam acḥal? Wwi-d 1 point. 1 point daki. Le match n Ahli, aller-retour, 1 point. Dihin ad texṣer dakini 1 point. Akka. Mazal-d le match gar la JSK akked les Young Africans. Winna tesɛa un match nul dakini. Ad truḥ ar dihina. Ma terbeḥ-d, c'est 3 points, ad tesɛu 5 points. Tɣelb-itt les FAR. Donc, il est éliminé. Ma yella texṣer, dɣa dinna iban. Acu le match i d-mazal? Akka tmanya les matchs. D acu les matchs ad telɛeb gar-as d yiman-is, neɣ amek i xedmen akka leḥsabat daki, amek i s-qqaren akka, le groupe, yenna-d le groupe comprend quatre équipes. Chaque club doit disputer huit matchs. Amek akka huit matchs? Amek akka huit matchs? Acu leḥsabat akka i keččini? Un groupe de quatre équipes. Ça veut dire chaque équipe ad turar setta les matchs. Mačči huit matchs ara turar. Acu d huit matchs? L'Ahli aller-retour, deux matchs. Young Africans aller-retour, deux matchs. Les FAR aller-retour, deux matchs. Mazal tura ḥaca win la JSK akked Young Africans bac ad awḍen six matchs. Donc, bqa ɛla xir. Six matchs ḥesben neɣ? Eh, tigi, Amaziɣ di Maroc, مبروك عليك. Voilà. D aya kan ara d-iniɣ. Ad iniɣ tanemmirt-nwen. C'est bien, c'est bien, Muhassad. Muhassad. Mais ǧǧet tranquille Lezzayer, hein. Ur ttmirdiwet ara. Ur ttmirdiwet ara. Kunwi d Imeṛṛukiyen, kunwi d Izzayriyen. Kul yiwen yeqqim deg wayla-s. Kunwi teddam d Wudayen, nekkni Udayen nekreh-iten. D imesbaṭliyen. C'est pas à cause de la religion, hein. Udayen nekreh-iten, d imesbaṭliyen, xeddmen ḥaca lbaṭel. Kunwi terram-ten leḥbab-nwen. Alors, i leɛnaya-k, ruḥ ad truḥ. Ruḥ ad truḥ. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Xlih. Xlih. Illa Ṛebbi. Tura ad ruḥeɣ ɛla kulli ḥal. Voilà, inwet-d, ẓriɣ ara. Nous allons créer un nouveau club au Maroc. L'Atlas, la TLS, d lɛali. El Classico a joué contre la JS Kabylie et l'Atlas. L'Atlas, eh ben, pourquoi pas, hein? Pourquoi pas? Voilà. Akken qqaren, win yeččan yečča, ma d wayeḍ tarbut tekkes. La JSK, il est éliminé en Ligue des Champions africains. Éliminé. Ɛla xir. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di les directs i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.